Dann kriegt man nämlich hier was ganz Besonderes. 44er Magnum. Die Frau, mit der sie gekommen ist. Mia, sie weiß etwas. Ein Granatwerfer. Ich hab's doch gewusst. Bäh, nee, do will ich erscht mal net rei. Ich hoff, ihr habt eier Windle gewechselt, ihr liebe Leit. Wow. Oh Gott, ich hab's befürchtet, dass sowas kommt. Gott. Ich hab's zwar net gewusst, aber irgendwie befürchtet, dass uns was erwart, wenn mer hochgehen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Ach du heilige Scheiße. Oh Gott, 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 oh Gott. Scheiß die Wand an, scheiß die Wand an, scheiß die Wand an, scheiß die Wand. Oh Gott. Oh. Ach du Scheiße. Igitt, was han die für Schlüpper a? Oh, fett die Großmutter-Baumwollschlüpper ausgepackt. Ich hab verdammte Angscht. Okay, Flinte könnt ich anscheinend gebrauche, ne? Flinte, sehr gut. Wo bist du, widerliche Gretel hinter der Heck? Wäh! Hat die do e Wespenescht als Mumu? Ah, na! Die Wespeneschter Mumu-Oma. Ah, pfui Deiwel. Ah, geht's doch. Na? Scheißvieh. Hey. Uff Randale zu schiewe. Erschtmol Kraut nei pfeffern, oder? Gott, wie eklig is denn des bitte? Die Wespeneschter Mumu Maggie. Kotz. Des sollt mer emol azünde, den Scheiß. Dann hämmer hier e ernsthaftes Problem, glaub ich. Igitt! Ich dich aa net. Ih. Ah, pfui Deiwel. Ah, pfui Deiwel. Gott, is des eklig. Oh, erschtmol e Stückel Hals rausgebisse. Mutierte Margaret. Margaret setzt manchmal weitere Käfer frei, wenn sie außer Sichtweite ist. Ach du Scheiße. Bosskampf Margaret. Okay, sie hat e Wespenescht als Intimbereich, was ach net von ihrer Großmutter-Baumwoll-Schlüpper-Unnerhos verdeckt wird. Un mir hän e mordsmäßiges Problem. Scheiße, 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 scheiße. Okay. Mir wissen awwer, mir sin safe, solang mer net die Trepp hochgehn. Bis dorthie hab ich des hier parat. Un ja. Mann, oh meh, des is ekelhaft. Ach du Scheiße. Mir hän mol wieder des Areal hier vor uns als Kampfschauplatz. Ich froo mich, ob des mit de Schränke oder so noch wichtig sei wird. Mit de Schränke, mit de Kamine, ob des irgendwie noch wichtig sei wird. Okay. Erschtmol hier wieder. Pistole-Munition, die nemme mer. Weeß de Deiwel, was mer do noch gebrauche kennten. Ach du Scheiße. Ich bin wieder fix und... Mist. Okay, de Kräheschlüssel. Den sollt ma eigentlich weglege. Sorry. Jetzt muss die fort. Es tut ma eigentlich leed. Ich schmeiß ungern Munition fort. Ja, das war das. Do kummt ma nur do damit durch. Okay. Und das war das. Dann hämmer des do parat. Ich versuch se mit dem Granatwerfer irgendwie zu erwische, die Alt. Der mache ma ach uff. Es werd jo hilfreich sei, ne? Ja, okay. Gut. Von der anderen Seite verschlossen. Mehr könne ma hier noch net mache. Do war noch was? Ah, nee. Okay, okay, okay. Do könne ma ach noch net durch. Mann, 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 Mann. Na gut, dann kumm jetzt wieder raus. Ah. Gott, wie eklig. Okay. Okay. Ach, Mann. Mistviecher. Hey! Es is jo gut. Mann. Eklig. Kraut und Festbrennstoff. Ich bräucht noch flüssige Chemikalie oder sowas, ne? Das wär ganz, ganz hilfreich. Ich sollte lieber auf das Ding wechsle. Pistolemunition. Gott! Ah, voll in de Schlüpper. Dich krieg ich, Oma. Dich krieg ich. Ach Gott, is die widerlich. Hoppla, das war jetzt e Verschwendung. Das war eine Verschwendung. Scheiße, das wollt ich net. Wo steckst? Wo steckst du, Gretel, hinter der Heck? Okay. Ich zerr ma erscht mal so e Ding rei, so Kraut. Okay, komm, komm doch her. Okay. Wo bist? So. Dich mache ma erscht mal so fertig, Mädel. Ja, ich hoff, es macht da Spaß. Voll uff de Berzel. Gott, wie eklig. Igitt, Mann. Ich hab's gewusst, dass das noch wichtig wird. Mit de Kamine. Boah, jetzt guck ich mich erscht mal hier noch um. Brennerkraftstoff. Dringend nochlade. Und in de Schublad hämmer aa noch Brennerkraftstoff gehabt. So. Na? Na? Wow. Okay, Gott sei Dank net gestorbe. Mann, brenn! Verreck doch in der Hölle! Gott! Gott! Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ich muss mich vor der erscht mal verstecke. Boah, ich brauch dringend Heilung. Und ich hab zurzeit leider nix anderes. Ach du Scheiße, ach du Scheiße, ach du Scheiße, ach du Scheiße. Ach du Scheiße, ach du Scheiße. Hör uff. Wo, oh, die Viecher kotzen mich a. Wo is er? Da is er, die Big Mama. Magische Unterleib. Boah. Gott, lass mich doch mal in Friede. Gott, wie hab ich denn do bitte noch e Chance? Ich hab hier absolut null Chance hier. Ach Gott, absolut kä Chance. Nee. Gott. Puh. Achten Sie auf Öffnungen oder zerbrochene Fenster in Ihrer Umgebung. Margaret nutzt diese gern als Sprungbrett auf Beute. Insektennester. Solange ihre Nester intakt sind, werden ständig neue Insekten auftauchen. Okay. Okay, dann anneri Taktik. Dann probier ich's jetzt mol folgendermaße. Ich werd die Neschter zuerscht zerstöre. Okay, hier hab ich alles abgerahmt, was möglich war. Dann gehn mer hier runner. Zack. Schade, dass es net direkt beim Bosskampf speichert. Nachdem ich dann hier schon alles gemacht hab. Okay. Wo war die starke? Die war, glaub ich, im Käfig drin, ne? Die starke flüssige Chemikalie. Dann könne mer hier noch des und des tausche. Dann könne mer nämlich noch zerschlache. Mist, jetzt hab ich wieder Pistolemunition verschwendet. Ich Dappes. Okay. Ich muss zuerscht do newe hier. Do muss ich das kaputt mache. Genau, dann komm ich an des dra. Scheiße, ich verschwend eigentlich ungern Munition. Grad wenn se wirklich wichtig is. Das kombiniere mer jetzt mol zum starke Medizin. Und gehn mer jetzt emol von unne noch owwe. Okay, das geht jetzt uff ohne Probleme. Das kann ich ja net uffmache. Und das Zeug kann ich aa noch net nemme. Okay. Ich pfeffer mir jetzt das Kraut rei. Und loss das jetzt erscht mol offe. Weil ich ja dann owwe noch Brennerkraftstoff krieg. So, jetzt komm wieder. Ja, das glaub ich, dass du das kläre würdscht. Du eklige Kuh. Ah, is das widerwärtig. Okay. Hoppla. Das war jetzt aa von unne noch owwe geklärt. Und Kraut und das Zeug noch. Okay. Ich sollte, ja, ich sollte den hier nemme. Okay, dann sollt ich die Nester kläre. So, erscht mal gucke, wo se kummt. Hoppla, wo bin ich jetzt gelandt? Ups. Irgendwo bin ich gelandt. Aber keine Ahnung, wo. Kraut, okay. Pistole-Munition. Ich bleib trotzdem noch do dabei. Flüssige Chemikalie. Okay, das sind die Insekte wieder. Jetzt gucke mer, wo die Neschter sind, damit ich die mit dem Flammewerfer, mit dem Granatwerfer kaputt schlage kann. Okay. Bless your heart. You know I'm gonna find you in the end. Ja, das. Or Evie's gonna be heartbroken. Wo bist dann du? Eklige, du bist. Okay. Na gut. Du wolltest ja so, Margaret. Wo bist? Gut. Wir laden noch. Boah, ich bin fix und. Das kann ich euch sage. Okay, da is wieder Sophie. So. Und ich dich ach net. Das kannsch aber drauf wette. Don't be like that, Ethan. Show yourself. Ja, ich kumm gleich. Kee Angscht. Come on now. You're not afraid of a girl, are ya? Vor Mädel hätt ich kee Angscht, aber vor so em Monster. Settle down. Wenn ich dich mal sehe tät. Könnt ich dich mal e bissel mit em Flammewerfer besuche kumme. Come on now with me. We're gonna settle this. Ja, das hab ich vor. Das zu settle. Don't leave, Sheriff. Stay and be still and try, dear. Okay. So. Okay. Wow. Scheiße. Schä druff uff Großmutters Baumwollschlüpper. So, erscht mal heile. Jetzt geht's wieder gleich uff de Wersching. Wow, das laaft doch besser. Verstecke, sie finne, abrutzle, schieße. Der Schlüssel liegt zwischen ihren Beinen. Und ich glaub, do wollt ewig kenner mehr dra. Nein, nein, scheiße. Falsche Knopp gedrückt. Okay, wenigstens hat sich's gelohnt. Wenigstens hab ich Brennerkraftstoff. Wir werden's ja wohl net packe, die Margaret nur in enere Episod hiezukriege. Kraut hab ich ach, wenn's hart uff hart kummt. Und flüssige Chemikalie. War unne. Da kann man nämlich noch Brennermunition herstelle. Wo ich sehr dafür wär. Quod erat demonstrandum. Erscht mal 's Hösche heeß mache. Da brennt das Hösche, ne? So brennt er de Großmutterschlüpper. Oh Gott. Wo war dann die Chemikalie? City Boy. Okay, do komme mer net durch. Es gibt keinen Ausweg, Stadtjunge. Das is gut. Okay. Wow, do is e Nescht. Wo is er? Do is er. So. Okay. Und jetzt juckt mich wieder die Nas. Boah, Mann. Wow. Ah, ausgerechnet dann muss em die Nas jucke. Wo is er? Irgendwo. Wow. Scheiße, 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 scheiße. Okay. Kraut, Kraut, Kraut. Nervig. Sorry, aber große Bosskämpfe in dem Spiel sind echt nervig. Margaret von einer Wand oder Decke schießen lässt sie ungeschützt. Das is echt nervig. Ich sammel jetzt nochmal ei, was geht. Und dann mache mer's wieder wie beim Bosskampf gege de Jack. Ich mach vorher en Cut. Und ihr seht es dann, wenn's richtig laaft. Äfach ich sag. Weil do müsst ihr mer jetzt aa net 300 Mal zugucke, wie ich's versemmel. Und beim Jack hat's jo neun Versuche gebraucht, bis ich das hiekriegt hab. Und ich glaub, die Margaret, die krieg ich aa net schneller fertig. Das is jetzt traurig, dass dem so is, weil die Bosskämpfe sind doch uff normalem Modus schon extrem. Ich will gar net wisse, wie dann die Madhouse-Version devu aussieht. Aber, wie gesagt, ich mach das jetzt äfach so. Starke flüssige Chemikalie. Das kombiniere mer mit dem Kraut. Und do hat mer noch das Psychotonikum, das pfeffer mer uns rei. Ah, nee, okay. War kein Platz davor. Na gut. Obwohl, komm, Kraut finden mer schon genug. Dann pfeffer mer uns das noch mal rei. Und dann losse mer en Platz frei für Chemikalie und so Zeug. Gut, dann mache mer hier wieder unsern Cut, unsern obligatorische. Und ihr seht's dann, wenn's richtig laaft. Also machen's gut, bis morje. Do sehn mer nochmal die Vorschau, wie's dann aussieht, wenn's richtig gelaufe is. Eiern Yankee. Is do aber jetzt diejenig, die diese Gabe gebrocht hat? Das Kind, mit dem die Mia kumme is? Wir werden's jetzt gleich erfahre. Ich will keine grusliche Kinner. Nein. Hotel and a roadie that everybody